aja lama banget kayak cewek. Emang itu menurut kamu gak aneh? Lebih aneh mana sama cewek yang tidurnya ngorok? Siapa? Ya kamu lah. Enggak. Kamu tahu dari mana? Kamu tidur, nggak sadar. Aku tahu karena aku tidur sekamar sama kamu. Tungguin aku, Alia. Please, bertahan. Aku harus cepat. Alia butuh aku. Nggak akan bisa maafin diri aku sendiri kalau Alia sampai kenapa-napa. Pak, ada apa ya, Pak? Pak, ada kunci untuk pintu itu nggak, Pak? Ada, Pak, ada. Istri saya dalam bahaya, saya harus bantu dia. Tapi saya nggak bisa buka pintu itu. Ya sudah, Pak. Ayo kita buka, Pak. Ayo, tolong bantu saya. Ya, baik. Makasih ya, Pak. Alia! Ya ampun, secinta itu Devan sama Alia sampai tidak mempedulikan keselamatannya sendiri untuk menolong Alia. Kenapa sih diselamatin? Oh, tapi bagus Devan. Ya, biar kamu juga kehilangan nyawa sama seperti perempuan kampung itu. Ya, cepetan jatuh aja kalian berdua supaya anak kita bisa move on, Pak, dari Devan. Semoga kalian berdua jatuh. Jadi Jenny gak perlu lagi menghadapi tuntutan penjara. Dengan begitu tuntutan pada Jenny bisa batal. Alia! Bangun, Alia! Bangun! Alia! Devan. Alia, lihat aku. Oke. Alia, aku tarik kamu ya. Devan. Ayo, kamu bisa. Gagal rencana kita, Mah. Ngapain sih diselamatin sama si Devan? Tarik aja. Ayo, ayo. Pelan-pelan. Dikit lagi, ayo. Dikit lagi. Jatuh. Ayo cepat. Jatuh aja kalian berdua. Pegang tangan aku. Pegang.
Sial! Gagal rencana kita. Ngapain sih? Devan pakai nyelamatin Alia segala. Rasa sakit hatinya Mama jadi nggak terbalaskan kan? Anak itu nggak bisa dianggap remeh, Ma. Sepertinya begitu, Pak. Kita harus punya cara lain untuk menghantam si Alia. Perlu pemikiran yang matang, Pak. Tapi aku nggak akan nyerah. Ya udahlah, Pak. Mending kita pergi dari sini. Kita cari anak kita yang nggak tahu di mana keberadaannya. Sementara kita cari strategi gimana caranya untuk menghantam mereka. Ayo, Pak. Aku lepas dulu ya. Kamu ngapain sih? Ada yang sakit gak? Hah? Oh, Sakit tuh. sakit sedikit. Mungkin sedikit sakit tuh kalau gitu. Ya udah kita ke dokter ya. Mumpung kita lagi di rumah sakit. Gak usah Devan, aku gak apa-apa. Aku baik-baik aja kok. Kamu tuh ngeyel banget ya. Kamu udah memar di mana-mana. Begitu aku pegang kamu meringis. Tadi kamu juga pingsan saat bergelantungan. Kamu udah bosen hidup ya? Kamu tahu gak sih? Aku tadi hampir mati berdiri cemasin kamu. Kamu cemas sama aku. Ya iyalah aku cemas sama kamu. Kamu terlalu penting buat aku. Ini teh, aku gak salah dengar. Devan bilang aku terlalu penting buat dia. Alia, hey, kamu kok malah bengong? Kamu terlalu penting buat aku, makanya aku gak mau apa-apa terjadi sama kamu sampai pernikahan kontrak kita selesai. Jangan terlalu pede atau Alia. Cuma karena dianggap penting dan berharga untuk Devan. Devan tuh cuma anggap kamu aset untuk menjaga pernikahan kontraknya. Mungkin aku gak akan pernah ada harganya untuk Devan. Kamu kemana? Kamu belum jelasin ke aku kenapa kamu tiba-tiba bisa bergelantungan di pinggir gedung seperti ini. Apa sih yang terjadi? Ada, hei, tas kamu. Terima kasih Devan udah bantuin aku. Kenapa sih kok bisa beranggapan kayak gitu? Memang aku ini memang sekretaris pribadinya Devan. Tapi nggak mungkin dong aku menyelakain orang yang aku paling sayang. Aneh deh. Enggak. Niko nggak boleh salah paham terus sama aku. Dia harus tahu betapa sayangnya aku sama dia. Nggak mungkin aku nyelakain dia. Tapi gimana caranya ya? Nggak mungkin kalau misalnya aku ngomong sama Ali dan Devan minta cabut tuntutannya Niko. Nggak mungkin. Mau aku mohon-mohon kayak gimana pun pasti mereka nggak akan menuhin keinginan aku. Gimana caranya ya? Coba mana ya? Perasaan sih masih ada sih. Apa aku ancam aja ya Alia dan Devan dengan foto ini? Kalau aku kirim ke keluarga Devan, itu artinya jati dirinya Alia akan terbongkar. Dia kan cuma gadis kampung,
bukan gadis dari New York seperti yang diakuin dia. Aku yakin banget. Setelah aku kirim foto ini ke keluarga Devan, pasti Devan akan mencabut tuntutan Miko dan membebaskan Miko. Itu artinya salah paham aku antara Miko selesai. Jenny? Itu bener Jenny kan? Akhirnya, hari ini aku bisa juga makan enak di restoran mewah. Gak nyangka ada tempat seperti ini pas banget lagi di seberang hotel tempat aku nginep. Enak banget kayaknya ya kalau bisa makan di sana. Tapi aku nggak pegang uang lagi. Apa itu? Kok merah-merah kayak uang? Cuman karcis nih kayaknya. Kupon makan gratis restoran? Aduh, kok bisa pas gini sih, aku lagi lapar terus nemu kupon makanan gratis. Pasti perempuan itu nggak sempet pakai kupon ini karena udah keburu harus pulang, makanya dibuang sama dia. Padahal dulu aku juga sering dapat kupon makanan gratis, tapi nggak pernah aku pakai. Dulu banyak banget kan aku dapat dari butik. Nggak nyangka sekarang aku malah butuh. Kenapa sih hidup aku jadi kayak gini? Kemana Jenny? Bukannya Jenny itu buronan polisi ya? Gak bisa ya kamu enak-enakan bebas berkeliaran, Jenny. Sedangkan Miko di dalam penjara. Keenakan kamu. Alia, kamu kenapa sih sebenarnya? Alia, aku lagi ngomong sama kamu. Kenapa sih kamu lagi marah ya sama aku? Kok kayak jutek banget sama aku? Enggak, siapa yang jutek? Ini apa coba kalau nggak jutek? Alia, kalau aku emang ada salah sama kamu tolong ngomong dong, jangan silent treatment begini. Apalagi sampai naik ke gedung segala, itu bahaya loh. Terus tadi kamu juga lupa dengan tas kamu, lupa dengan HP kamu. Udah deh, kamu jangan marah-marah nggak jelas gini deh. Emangnya kalau aku marah kenapa? Kalau aku nggak marah juga kenapa? Penting emang buat kamu? Bukannya buat kamu itu aku cuman aset yang penting dan kamu butuhin. Terus kalau kamu udah nggak butuh, kamu bisa buang aset itu seenaknya. Kamu ngomong apa sih? Aku nggak pernah anggap kamu sebagai aset semata. Kamu kayaknya aneh banget ya hari ini. Aku yang aneh? Nggak salah. Kamu yang aneh. Aku aneh dari mana? Dari tadi tuh kamu yang aneh. Kamu nggak perhatiin apa? Selama ini kamu yang aneh. Kamu nggak sadar? Kamu mandi aja lama banget kayak cewek. Emang itu menurut kamu nggak aneh? Lebih aneh mana sama cewek yang tidurnya ngorok? Siapa? Ya kamu lah. Enggak. Kamu tahu dari mana? Kamu tidur, nggak sadar. Aku tahu karena aku tidur sekamar sama kamu. Ya mungkin itu karena aku lagi capek aja. Tuh, ngaku kan? Ngorok. Enggak, ini bukan ngaku. Maksud aku tuh kadang-kadang mungkin ngorok kalau capek. Kalau enggak. Tuh, ngorok. Enggak. Ngorok. Devan. Apa?
Kayaknya Jenny emang sengaja nginep di hotel buat ngehindarin kejaran polisi deh. Aduh, gawat. Aku nggak boleh sampai kehilangan jejak Jenny. Mudah-mudahan dia nggak ngenalin aku. Aku harus tahu di mana kamar dia. Perasaan kayak dia ngikutin aku deh. Bukain dong, gue udah nyampe nih. Ada apa Mbak? Pak, Kenapa? maaf Pak, saya salah kamar. Udah jelas ini nomor berapa Mbak? Gimana sih? Kok mesti salah aja? Maaf ya Pak, maaf. Ternyata anak kesayangan ayah nginepnya di kamar 107.